enw fi yw Ellis, a dwi gweithio Ieuenctid a'ch gymorth yma yn y YMCA. Nes I dechrau swydd fi yn y YMCA fel gweithiwr a'ch gymorth. Gyda'r swydd hynny, rôl fi yw I mynd o gwmpas yr ardal lleol, yn siarad gyda'r cymuned, gyda busnesau lleol, gwasanaethau. Yn penodol gyda fi, dwi'n gweithio gyda'r gwasanaeth y heddlu. Prif safbwynt prosiect fi yw I atal pobl ifanc I cyfranogi mewn I troseddau a gwaith cyffuriau. Felly, o ran y gwasanaeth y heddlu yn atal pobl ifanc yn trosglwyddo mewn i'r byd yna, maen nhw'n gwerthfawrogi hynny'n fawr iawn. Neges fi I fusnesau neu sefydliadau sydd eisiau rhoi cymorth I gweithiwr Ieuenctid. Mae'r pobl ifanc yma wir yn gwerthfawrogi hyn. Byddwch chi'n newid y bywydau y pobl ifanc yma am y gorau, yn rhoi'r dyfodol fydden nhw byth wedi meddwl amdano, a mwyn I sicrhau fod pobl ifanc yn troi mewn I oedolion llwyddiannus iawn a hapus. Mae'n wir yn bwysig iawn I sicrhau I cefnogi gwaith Ieuenctid.